Pasatami matona tu hita saluhna. Selamat datang, selamat beribadah madi hita. Atong tapuji matu hatta, marede mahita sian buku ede nomor 38 ayat sada dohot ayat tolu. Armangani
marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Idama hatop do auro tiok ma na diho nuaing asa unang adong mabuat tupalme. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Alia manami na di banua gijang, namadok mauliate do hami tuho, ala di pabotohon ho tu hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit dohot tano, alay na hot do anggo hatam rodi sa leleng-leleng na, akup nii, ikon patardo sogot sa luhut jolma di jolo ni habang sa paruhuman mi. Saya si maroham di hami, pahot marohanami marhapor siyaon, dihatam marhite-hite tod di parbadia, padungo mahami jala paringkas hami martangiang, asa marlas niroha hami pay may mahon ho, jala asa dapotan hami hanguluan na sora suda. Amen. Tapuji matuhatta maredde hita sian buku edde nomor 552 ayat 1 dohot ayat 2. Hosiana di anak ni Raja Daud, partigur jala parmona, marsura mahuburu Sion, rajamro manobotho. Amen, haleluya, puji mahum Raja nasian surgoi. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja nasian surgoi. Puji mahagoana Raja si parbona. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja ni hadameoni. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja ni hadameoni. Hosiana di anak ni Raja Daud, narolo mambuan dame, nalambot nasirip rohai. Hosiana madiginjang. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja nasian surgoi. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja nasian surgoi. Puji mahagoana Raja si parbona. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja ni hadameoni. Amen, haleluya, puji ta sembah Raja ni hadameoni. Tangihon hamu mapatit ni debata, ima patit na parjolo dohot patit na paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup ahu, bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotung gabe si sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalan na,
Ayhona uhumna do sogut akkana marsineang di gowarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon ari minggui dinaonom ari ma ulahamuna sa siulaun muna. Alai anggo ari papituhoni ari pada dianan di jahuba de batam doi dang jadi ho mangula anggo nasadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam adi naonom ari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiado ibana di ari papituhoni dibahenido ubahen na di pasu-pasu de bata jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai atong mangido gogo mahita tu de bata laho mangulahon patik nai ali Tuhan de bata saya pergugui mahami mangulahon nahubar tu patik mi amin. Tapuji matu hatta mared dehita sian buku ede nomor 40 ayat sada dohot ayat 2. Tato poti ma dosatta tua dopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosai. Mulak manian parjahati itu madikod dalanna. Asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubahen hupangido hami. Saya sudati ma toru-torum. Asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami. Di bagasan asi ni roham. Saya pergogoi mahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
torok si budu. Songon suara ni aek gudang. Songon suara ni akaronggur nagugu. Nama dok haleluya. Ainunga mangarajai Tuhan debatata si gom-gom saluhutna. Nunga dilehon tu ibana abit nasaksak jalana ias siadit tononna. Dia abit nasaksaki ima hapit toron ni akka nabadia. Jadi manuka maau tujolo ni patna sumobba ibana gabe didok matu aku unang masomoni dongan muna poso do au jala dongan ni akka hahanggim i panuri rangon ido sahatna mertua do akka na tumangihon hatan di debata jala nau peoksa. Amin. Tabigema kor inahana.
taha tidak kumaha taha porsiaot tay, songon na hina tidak kon di dongat ta saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na sohatu dosa, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian setor di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tu hatta, na tumahon na bernit, di panguhuan ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laos hudur di siamun di debata jar. Amanai pargogo na sohatu dosani, di simay ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditor di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panela ka Kristen akan na badia. Dohot dia sesan di dosa, dohot dia tay na medok, mulak mangulu do sogot dan halak na umate, dohot dia ngoluan na sora sudah. Amin. Tabege makor lansia.
Tabege matiting ni huriata. Shalom. Horas madihita salhutna. Titing namasa dohut naik pamasau di huriata di bagasan saminggon ima di minggu Advent kedua tanggal 10 Desember tahun 2023. Songot topik ni mingguta ima sadarion manomu-nomu raja partigor jala si partorang. Poin-poin na naing si jahaon nami parjoloy maisian koinonia. Poin 2.1 sermon koordinasi parhalado. Koordinasi parhalado pada hari Selasa 12 Desember 2023 masuk pukul 17 WIB. Poin 3 marturia. Poin 3.2 persembahan bulanan. Persembahan pada hari ini Minggu 10 Desember tahun 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Desember tahun 2023
Maka mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Poin 3.3, amplop bakti Natal. Pada hari Minggu 24 Desember 2023 yang akan datang dalam setiap kebaktian dan pada ibadah malam Natal 24 Desember 2023, kita akan mengumpulkan amplop bakti Natal 2023. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Manang, amplop disediakan oleh Kuria. Poin 5, pemberitahuan. Poin 5.1, berita tentang kelahiran. Pada hari Kamis 30 November tahun 2023 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Kasih Hombing Dr. Gigi Maria Boru Sirait yang beralamat di Komplek Permata Cimahi, Manangwik Pitu. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan akan diberkati Tuhan. Poin 5.2, pemberkatan nikah, warta pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Jimmy Fernando Basagok Pangaribuan, putra dari Bapak Dr. Andus MH Pangaribuan, almarhum Ibu R. Boru Sibarani yang beralamat di Jalan Air Bersih Gang Rejeki nomor 186B, Medan, anggota jemaat Gereja HKBP Simpang Limun Resort Medan 2 dengan saudari Lydia Esther putri dari Bapak H. Erwin Sibarani, Ibu Sarintan Silalahi yang beralamat di Jalan Mendut Raya P51 Melong, Cimahi Selatan, anggota jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, rencana pemberkatan nikah pada hari Jumat 23 Desember tahun 2023 di HKBP Simpang Limun Resort Medan 2. Poin 5.3, donor darah seksi kesehatan. Pada hari ini Minggu 10 Desember 2023, seksi kesehatan dan akan mengadakan donor darah. Dimohon kepada jemaat supaya ikut mendonorkan darahnya. Setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. Poin 5.4, gladi bersih dan Natal Remaja. Kegiatan Natal Remaja HKBP Jalan Lurah Cimahi akan dilaksanakan pada hari tanggal Sabtu 16 Desember 2023. Waktu pukul 18 sampai dengan 21 WIB. Dan akan dilaksanakan gladi bersih pada hari Kamis tanggal 14 Desember tahun 2023. Waktunya pukul 15.30 sampai dengan jam 19 WIB. Tempatnya Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Melalui warta ini diundang seluruh remaja dan jemaat untuk mengikuti Natal tersebut. Libur ibadah sekolah minggu terhitung mulai hari ini Minggu 10 Desember tahun 2023 sampai perayaan tahun baru sekolah minggu tahun 2024. Ibadah sekolah minggu diliburkan Manang Mas Sohot. Anak sekolah minggu ibadah bersama dengan orang tua. Poin 5.6, ibadah sore. Pada hari Minggu tanggal 24 dan 31 Desember 2023, kebaktian sore digabung dengan ibadah pagi. Ibadah sore diadakan kembali pada hari Minggu tanggal 7 Januari tahun 2024. Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia reguler. Pada hari Minggu 17 Desember 2023 dalam ibadah siang, gereja kita akan melayani baptisan kudus Manang Padidion Nabadia. Bagi jemaat yang akan mengikuti supaya mendaftar ke situa masing-masing atau ke kantor gereja dengan membawa fotokopi akte kelahiran. Yang sudah mendaftar sampai hari ini sebanyak 4 orang. Pastoral hari Sabtu 16 Desember 2023 pukul 10 dengan Bapak Pendeta Todo Tua Sirait STH. Poin 5.8, libur PAK Manang Pendidikan Agama Kristen.
terhitung hari Jumat tanggal 15 Desember 2023, pembelajaran PAK diliburkan masuk kembali semester baru Januari tahun 2024. Bazar Seksi Perempuan. Kegiatan Bazar Seksi Perempuan dalam rangka penggalangan dana untuk pembangunan sarana dan prasarana di tahun 2023 sudah berakhir. Adapun dana yang terkumpul sepanjang tahun 2023 sebesar Rp45.960.500 sebagai laporan keuangan hasil Bazar Seksi Perempuan dari bulan Februari sampai dengan November tahun 2023 diserahkan ke panitia pembangunan. Kehuria Rp34.398.500. Kegiatan Seksi Perempuan, maaf saya ulang, diserahkan ke panitia pembangunan Rp34.396.500. Kehuria Rp5.100.000. Kegiatan Seksi Perempuan Rp6.462.000. Jumlah total Rp45.960.500. Kami mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat yang sudah berpartisipasi dalam kegiatan Bazar Seksi Perempuan tahun 2023. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom. Puji matu hatta marede mahita sian bukuede nomor 30 sia ayat sada dohot uduna laos tapasahat ma pelian 1A dohot 1B. Oh Tuhan, behama panomuku Neo Rajaku Sunang ima rohaku Naholo nabudu Ainang patupauku Las niruh dihun Pangisini siunmu namangolo ponho lausongoni rohku
Pasada marohata martanyang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan salhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Selamat Advent madihita salhut na. Amanginang ruas na huhawlongi hami di bagasan guari Tuhata Jesus Kristus. Nagabe jamita di parmingguata di bagasan Manogoton. Imana tersurat di panurirang Zakaria. Bidu siya mamuk kami sian ayat siya sahatu ayat 10. Marsika asoring hita majaha. Mariaya situtumaho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho, partigor ibana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halode, doho di anak ni halode inaina. Dalam bahasa Indonesianya dikatakan demikian. Bersorak-soraklah dengan nyaring hai putri Sion. Bersorak-soraklah hai putri Jerusalem. Lihat rajamu datang kepadamu. Ia adil dan jaya. Ia lemah lembut dan mengendarai seekor keledai beban yang mudah. Ia akan melenyapkan kereta-kereta dari Efraim dan kuda-kuda dari Yerusalem. Busur perang akan dilenyapkan dan ia akan memberitakan damai kepada bangsa-bangsa wilayah. Kekuasaannya akan terbentang dari laut sampai ke laut dan dari sungai Efrat sampai ke ujung bumi. Songonima sahatna. Jala topik ni minggu tadi minggu Advent na padua honon. Ima menyambut raja yang adil dan jaya. Manomu-nomu raja partigor jala si parmonang. Amuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhata Jesus Kristus. Molo isarana gelekta manangnya anak kota nga leleng ibana mangarato tuluar kota. Katakan sajalah dulu anak kita merantau di Indonesia bagian timur sana. Semisalnya entah ke Ambon atau ke Papua. Nungatung leleng ya anak kota mangarato. Nga hampir 5 tahun dakya ibana mulak. Alai ditiki i Roma buah-buah sian iana kotaon bahwa Bapak Oma aku mau merayakan Natal nanti bersama Bapak dengan Mama di Cimahi. Pitor boado perasaan Nina Toras disi. Semisalnya nga 5-7 tahun karena merantau anak-anak kita ini atau anak kita ini ke Ambon, katakan saja ke Ambon. Atau mungkin katakan saja ke daerah Kupang sana. Atau ke Papua Nugini misalnya. Tiba-tiba Roma buah-buah ni gelektai nama ngaratu nang lelengi. Jalan ngamar 7 tahun misalnya ada kiaro mulak. Tiba-tiba di Papua Iba nama Bapak Oma aku mau pulang ke Cimahi. Totu Peter Buaro rohata. Kita akan bersuka cita. Lasma rohata marolopolop todita alani buasa manginang ala adong boa-boa
manang adong pesan sian yana kota na mga ratoi nang leleng misalnya 5 sampai 7 tahun tidak pernah pulang ke Cimahi, tiba-tiba di teleponnya aku mau pulang nanti Natal di Cimahi batotu torlasdo rohata. Jala mungkin nunga pitor tapatu panaho bartusi. Nunga pitor tapi kiri ahamanon penyambutan ni anak kokku neng mula ibana sian pangaratuan na sian Kupang atau sian Ambon atau sian Papua. Nunga pitor ta persiapon akan naho bartusi. Molosongon di hami di persiaan banunga pitor di persiapon na niura. Nunga di persiapon tanggo-tanggo. Nunga pitor di persiapon aka jagal. Nunga di persiapon aka deke dohot aka naho bartusi. Alaniaha las rohani natorasing ala mula nama yanakona sian pangaratuan. Amang do tamuna kainang hirasonima tudosani turpukta di bagasan sadarion di mana di Paboa si Jakaria do di bagasan turpukta sadarion Imam Marhite Jakaria sia ayat sia 1 ayat 10i Maria ia si tutumaho ale borusion marolopolop maho ale boru Jerusalem. Ahado baina Maria ia rohani nasida. Ahado baina marolopolop rohani nasida. Hata Maria ia hata marolopolop di bagasan turpukon sasitong na naing mandokon ungkapan kebahagiaan doi. Dangadong pola bedani hata Maria ia dohot hata marolopolop mengungkapkan kebahagiaan doi, mengungkapkan sukacita doi. Alania hado bana Maria ia nasida, alania hado bana marolopolop todini nasida. Ala nang ronama Mesias, ala nang ronama juru selamat dunia. Ima Kristus, ima Mesias, jala ima Yesus na digenapi di perjanjian baru. Edo baina marolopolop todini nasida. Edo baina Maria ia rohani nasida. Ala nang ronama Tuhan, ala nang ronama Mesias, ala nang ronama Yesus mabahen las rohani nasida. Amando tamuna kainang di bagasan guari tuhata Yesus Kristus di bagasan turpukon di baritaho do idama naroma rajam tumopot hosongo dia do raja naroi diajar do di bagasan turpukon di baritaho do di bagasan turpukon ia ro narajai halak natigor rohana. Ia raja naneng roi ima serep rohana. Ia raja naneng roi marsihudul di halode. Dohot di anak ni halode ina-ina. Oma gombaran raja naneng roi di baritahon si Jakarias di bagasan turpukon. Haroroni raja nanang roi ima halak natigor rohana, halak na serep rohana, jala halak si parmonang maibana. Namang do tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion totu boy madohonota. Kenapa sih mereka harus menyambut raja yang akan datang itu? Ada apa sebenarnya situasi pada saat itu? Ado horoa namasa ujui ubahen nagabe diajak si Jakaria di bagasan turpukta Jakaria sia ayat sia 1:10. Bahasa ko diajak si Jakaria
di bagasan turpukta sadarion nang ro nama Mesias nang ro nama Raja jala di perjanjian baru digenapi mai ima Yesus juru selamat dunia. Pada saat ini memang tung sangat terasa do panggosa-gosa nih bangsa di luar halak Yahudi. Sangat dijajah do nasida. Jala sangat terasa do haciton na pinatupani penjajahan Romawi hati hai. Sampai marsiak bagi do nasida. Hacit pakilalaan ni nasida. Jala sampai hancur do memang bait suci yang dulu dibangga-banggakan nasidai sampai hancur doi ala panosak di halak Romawi manang penjajahan Romawi pada saat itu sudah sangat terasa di bagasan parngoluan ni nasida. Alani managam manasida. Pohado Tuhan. Adiga dohami paluaunmu sian gosa-gosa ni hala Romawion. Sangat tertindas do nasida. Sangat hacit pakilalaan ni nasida. Alanido Roma museng si Jakaria sia ayat sia 1:10. Didokon hai kamu orang Jerusalem manang ho aleboru Sion marolopolop maho Maria ia situtu maho na mengungkapkan perasaan sukacita bergembira ria ala neng ro nama juru selamat, ro nama raja, ro nama Mesias manopot nasida. Hidup bana gabe bergembira ria ma nasida. Amang do tamuna kainang atong ahado nanay dohoron di turpukon tuhita. Amang do tamuna kainang di bagasan turpukta sadarion Nabi Zakaria memberitakan nubuatan bahwa Yesus akan datang dengan mengendarai seekor keledai beban yang muda, dan itu memang tadi digenapi di perjanjian baru. Alanido didok ketuhita di bagasan tikion diajari dohita asa merlas di roha mahita nang ro nama raja nang ro nama Mesias manopot hita. Nah, lapatan na diajar hot turpukon unang gabing sudah to merlas di roha ala adong beban di pikiranmu di bagasan tikion. Unang gabe di dodoni aka pergumulan gabe sudat hita merlas di roha mames taon ari hatu tubuh di tuhatta Yesus Kristus. Unang alani persoalan na adong taadopi di bagasa tikion. Unang gabe sudat to manomu-nomu nang ro nama Tuhani. Unang gabe sudat hita Maria iya. Unang gabe sudat hita marolopolop aladong misalna pergumulan di bagasan yanakon. Aladong misalnya pergumulan di bagasan marga manang keluarga. Aladong misalnya pergumulan di tonga-tonga ni ulang. Unang gabe sudah to Maria iya. Unang gabe sudah to marolopolo. Ya. Bahasa tadok ko sohoni ay madamang nasodiay horon weng nahuayon indahamu boy dodohono muna tuhami songoni. Ala na so amang donoeng marasahon aha nahu rasahon di baga sa tikyon boy sajodo ya yaw yakin dihita na marpungo di baga sa tikyon anggo pergumulani marasing-asing do haroroni. Asing do misalnya pergumulan ni akka ama, asing do misalnya pergumulan ni akka ina, asing do misalnya pergumulan ni naposo, asing do pergumulan ni lansia, asing do pergumulan ni remaja, asing do pergumulan ni akka danak sekolah minggu. Saleleng taingani portibion, anggo pergumulan ni marsika soring doi ro. Alanido amang do tamu nakainang Roma si Zakaria di bagasan turpukon mengajarhon tuhita
Maria iya situtu mahita marolopolop ma todita nang rona ma Jesus na nang tapes tahun di bagasan pesta Natal. Jalan nga be mar pesta Natal hitakan? Anong do pedison na so mar pesta Natal? Pesta paling tidak pesta Natal marga. Purasa nga rata-rata hamuna madohoti ahado guarra Natal marga. Baru ungkapan molo mar pesta Natal hita baru ungkapat tadisi. Ngali-ngali sedap do disi. Manang na aham ngeri-ngeri sedap. Baru bolo halak na mar pesta Natal ahado na tarida disi. Ungkapan kegembiraan. Ungkapan kesukacita. Ya. Joy to the world. Inahamuna dokan. Hai dunia gembiralah. Kan inahamuna dokan. Inahita dokan. Molo marpesta Natal marga hita. Manang na marpesta Natal sekolah minggu hita. Manang na marpesta Natal remaja hita. Manang na marpesta malam Natal pehita doho Natal wek pehita di tanggal 20 nomon. Tadok kodo joy to the world. Hai dunia gembiralah. Ninahita dokan. Nah, itu naning suarahon ni si Zakaria. Bergembiralah. Maria iya maho, marolopolop maho. Unang alani si taonon, unang alani parsahiton, unang alani bebanmu, unang alani adong dipikiri hoamang inang pergumulan di tonga-tonga ni kantormu manang di dia peho mangula. Unang sudah to marolopolop, unang sudah to Maria iya laho mamestahon ari hatutubu di Tuhata Jesus Kristus. Alay molo taparohado na mamestahon ari hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus onate. Memang babuy do honon besudido panen kan. Sudido tahe panen. Sudido panen molo mamestahon ari hatutubo ni Tuhata Jesus Kristus. Taingo majulo na yung dihitaan. Molo pesta Natal contoh na di daerah hitaan manang di daerah Medan Majolo tadokon manang na di daerah di dia mahita taingani manang hatu buat ta ayang go namarbidai masa do tahei ba masa do dah si pina pe gabi hacitan ayalana buasa ibu tahu do si pina kan pinahalo bumaksud tu gabi hacita dotong imana alaniaha satokinai ulo nama di babi daun nau HP naruhana kan ibana pe gabe hona seket dotong alania ba marlas di roha jolmai neng mangalang jagal iseati bibar bidai baru museng ahado nah na panen noeng baka parsalo pe panen do noeng di dakku boto bolo di Cimahi onate ala mungkin terbatas do aka parsalo di daerah hitaan aka parsalo pe noeng panen do aka parsalon baru daerah Manggawa 2 anggo akana masih baju Natal noeng ngamar lawa betusing ngago noeng ngabelanja noeng jolma saat pasar na adong di Badungon sudedo sa sitong na panen sudedo loja jala sudedo memang marpesta alani alani hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus. Alanido amang do tamuna kainang ala ari Natal ima ari lasdero hadui ari sukacita dui ari kebahagiaan dui ya ari kebahagiaan dui Romaho manopot Tuhata Jesus Kristus molo didokon nakiningan Maria iya molo didokon marolopolop mahita saluhutna nanayang dohonon na, nanayang ajakon na tuhita di bagasa tikyon. Mari kita memiliki kebahagiaan dan bersukacita kita itu harus sempurna. Boharo sa sukacita ta sempurna, terimalah Yesus itu. Terimalah Yesus itu di bagasan ngolum. Berjumpalah dengan Yesus dengan setiap hari. Mari kita berjumpa dengan
Tuhan Yesus. Jalan molo tadok konak kiningan kita merasa mengapa kehidupanku sangat sulit. Atau ada mungkin kehidupan kita yang gersang. Atau ada mungkin yang kurang sedap di dalam kehidupan kita ini. Manangna di bagasan ngolu tahun saunari, hirana ura-ura hita tersinggung. Ura-ura hita muruk. Ura-ura hita emosi. On sada pertanyaan na balga doon tuhita di bagasan tikyon. Apakah hati kita sudah menerima Yesus? Apakah hati kita sungguh-sungguh menerima Mesias dan lahir ke dalam hati kita? Kalau hati kita masih gersang, molo ura-ura pehita muruk, molo ura-ura pehita emosi, molo ura-ura pehita mencibiri halak, apakah seperti itukah orang yang sudah menerima Yesus itu di dalam kehidupannya? HP nakiningan marede dohita, HP beribadah dohita. Jala songon edeni lansia nakiningan di dokod do tuhita unang mabiar ho di ngolumon adong do Tuhani nama dongani ho. Roma museng nakiningan inahan na hosiana ni nanasida tapuji ma tuhatai Roma museng ina gloria atong molosongoni maredede majohita mamuji guarni debata nabadiai saya tarokot songoni hosiana ni nahita unang mabiar ho ni nahita marede mahita mamuji guarni tuhata nabadiai HP say ura-urado pehita tersinggung, ura-urado pehita muruk, ura-urado pehita misalnya mencibiri halak. Apakah hal yang seperti itu yang disebut dengan orang yang menerima Yesus itu? Manang halak nang majalo Kristus di bagasan ngoluna? Kalau masih seperti itu amang inang kehidupan kita, ura-ura hita tersinggung, ura-ura hita muruk, ura-ura hita mencibiri halak, berarti dang bertahta dope Yesusi di bagasan ngoluta. Dang bertahta dope Yesusi di bagasan ngoluta. Molo saya dong dope di hita ngoluna egois, molo saya dong dope di bagasan pikirat tahun dak suman mono saya tapar hagiot dope aka hagiot ni daging ingot maamang inang nang P100 sali hita mames tahun natalo nang goso bertata dope Jesusi di bagasan ngoluta sia-sia do hita desi. Kalau kita menyambut Yesus Mesias itu yang akan kita rayakan dalam kelahirannya di bagasan turpukon mengajar hontu hita ikon tubuh ma Kristusi di bagasan ngoluta molonunga tubuh Kristusi di bagasan ngoluta molonunga seorang ibana di bagasan rohata ahama na tubuh di bagasan ngolutaon dangadong be percekcokan dangadong be perbeda-bedaan dangadong be gosip menggosip dangadong be dangadong be rohat late tel dot elak ni roha nang pesipata adong beban di bagasan ngoluna alay ala tubuh Jesusi di bagasan rohana boy doi di pahusor ibana ala ni anak kiningan nunga tubuh Yesus di bagasan rohana molonunga tubuh Yesus di bagasan rohana patuduhonon nama kualitas ning ngoluna patuduhonon nama karakter ni ngoluna patuduhonon nama disi songod dia pakatayon asalam dumasip imam molonunga tubuh Yesus di bagasan ngoluta alani amang dota muna kainang topot ma tuhata Yesus las maruham Maria ia matodim bersorak-soraklah bagi dia Mesias sebab dia mau mendatangi kita
topot ma ibana. Bereng malilin nadi langgatanon. Hirat di tapartudos ma lilin nadi langgatanon Kristus Yesus nama buan sinodang. Berek kamu malilin na ijolono. Mololilin na ijoloon. Dia rela hancur. Dia rela hancur untuk menerangi dunia. Untuk menerangi orang yang masih hidup di dalam kegelapan. Rela do ibana hancurkan. Songonima Tuhan Yesus Kristus. Dia rela datang. Dia mau melawat kita. Rodo ibana. Lau manopot kita. Alaniaha. Ala di bagasan hadusau kita. Dia rela hancur. Dia rela dicabik-cabik. Dia rela disalibkan. Dia rela mati. Untuk menebus dosa kita. Lasma roham. Topot matuhatta Yesus. Jala pauba roham. Di bagasan memasuki minggu-minggu Advent. Ala opatali hita memasuki minggu-minggu Advent. Ikon arung do para singana sian ari-ari biasa. Alana buasa tadoko songoni alana yang rona ma Yesus manopot hita. Selamat Advent madihita saluna. Amin. Alide bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang moleate hupasatami tuho di bagasan tikyon nunga hubigi hami hatam nabadiyay ali Tuhan asa toktong hami marulopolop asa toktong hami mariaya di bagasan ngolu namyon nang pesipata sa ikon arong doharupi hami gosa-gosa baik siya dalam diri nami baik siya luar diri nami. Alay danggabe dihalangi panggosa-gosai hami. Danggabe dihalangi bebani hami. Maria iya jala marulopolop. Laho manopot ho. Laho manobaho. Ali Tuhan ido na pestaho kami. Di ari Natal ali Tuhan. Marulopolop dotod dinami. Maria iya dotod dinami. Mamestahon. Jesus Kristus nang ro manopot hami. Idolas ni roh nami. Ido ali Tuhan olop-olop nami. Tuhan di bagasan tikyon pe. Utangnya ko kami ma keluarga kasih hombing boru sirait. Dinaung di basa-basa hoko tu tonga-tongani keluarga ni nasida sadada danak. Ali Tuhan di bagasa tikyon mauliate ma pasatami tuho nunga di basa-basahon ho sadada danak tu keluarga ni si inang amang si hobing inang boru si right gabe anak si tiruon ma danaki di jolo nami lumobi di adopanmu na badiay jala pasu-pasu na toras na pagodang-godakon yanakon ni nasida asa boy magodang di bagasan Kristus yanakon nang pinilahon mo tutonga-tonga ni nasida. Songoni mali Tuhan nang si Jimmy Pangaribuan dohot si Lydia Esther boru si Barani. Dinaneng marsakap nasida mamuka pardongan saripeon di hari Jumat 23 Desember 2023. Sayhoma ale Tuhan na mamasu-masu persiapan ni nasida. Jalaboy tutu mardalan doho denggan rencana pamasu-masuon ni nasida. Boy dilancaroko sian gereja satu gedung pesta adat ali Tuhan. Alay na porlu dihami gaberi pesitiruon ma nasida di jolo nami lumobi di adopanmu na badieng. So ni mali Tuhan di hari Minggu 17 Desember 2023 nang dipatupa padidion na badia. Sayhoma ale Tuhan na manuktuhi rohani na toras na nang mabuan niya na koninasida tardidi asa gabe boy tutu rap sa kabona dadana ni nasida rap dohot tami
di bagasan harajaonmu. Songonima ale Tuhan utangnya ko kami maruas ni huriam na hurang sehat, naik ko dirawat di rumah sakit manang na di jabu manang di bagasan pemulihan. Ale Tuhan say homa na pamalupon na sida. Lumobi ale Tuhan amang situa pangaribuan na orang sehat di bagasa tikyo. Songoni si Joel Pardede ima anak ni amang ATP Pardede inang bortobing ale Tuhan. Say homa ale Tuhan na pamalupon ruasmu na marsahit di bagasa tikyon. Songoni nang nyonya si Topul boru si pahutar ale Tuhan. Homa ale Tuhan na madao ni nasida pamalum ale Tuhan persahiton ni nasida. Akar ruas ni huriampe na sebuah hugwari hami na dirawat nasida di rumah sakit doho dijabu manang pemulihan. Say homa na pamalupon nasida. Songoni male Tuhan nang akar ruas ni huriam na ulang tahun di bagasan minggu-mingguon tabay gadjang ni umur dinasida ale Tuhan. Lehon hahipason, lehon las ni roha. Songoni nang namamestahon ari ulang tahun pernikahan. Tabay pasu-pasum tu keluargai ale Tuhan. Jalan lehon dinasida ale Tuhan sukacita untuk bersama dengan Tuhan. Asa toktonglas rohani keluarga na mamestahon ulang tahun pernikahan di bagasan minggu-mingguon. Ale Tuhan songoni manang pelean nami penong hupasahat kami baik tu huria baik tu pembangunan homa ale Tuhan na melipat gandakan berkatmu tu tonga-tongani ruas di huriam jalaleho dinasida pasu-pasumi asa toktong las rohani nasida laho pasahaton pelean na dumenggan tu baga coro na pinarbadian mi. Atau ngale Tuhan jalo mapu tangiang do telekelek nami di bagasa Yesus Kristus martangnya kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 510 sada hut mahita pasahaton pelean bulanata marhite amplop dohot pelean na paduahon tu kantor pusat HKBP. La
saluhutna. Tatanya kon ma pelihata di bagasan tikyon. Ali di bata manamina di Banua Gicang, hodo hararuan ni saluhut siloleo na denggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupa sa tami masyan nandilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhan harajan mo, dito nga tunga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhide dito dim, asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gicang, say pinorbadi maguharbu, say Roma harajanmu, say South Malomoniroham di Banua Tongon song na di Banua Gicang, leon matuami sadarin hanguluan siapari. Se sama dosa nami sungup panisa nami, di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala asi maruhana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasahur madamena tu todim. Amin. Selamat Advent madihita saluhuna.